Улас дотор хүйтэн уларил тогтожо, нуур сөөрэмүүдэй дүүрэнээр хүрэхэ, мүльһэтэхэ саг болоо. Уһан дээрэ аюулгүй байдал сахиха албан дулаанай хаһын ажалай дүнгүүдые согсолбо. Байгшондо уласаймнай нютаг һууринуудаар 37 аюулта ушарнууд болоһон байна. Гурбан хүн зунай сагта шэнгэжэ, ами наһантаяа хахасаа. Тэрэ тоодо наһаа гүйсөөдүй үхибүүдшье оролсоно. Тиигэбэшье урдахи жэлнүүдтэ ороходо, уһан дээрэхи аюулнуудай тоо хоёр дахин бага болоо гэжэ мэргэжэлтэд тэмдэглэнэ. Наступает очень такое критическое время, когда лёд на водоёмах начал только-только нарастать. Лёд очень опасный в данное время. То есть и выезд, и выход на лёд практически всегда сопровождается с происшествиями, которые связаны с провалами и людей, и техники, ну и, конечно же, это гибель. Буряад Улас дотор гол горходой хүсэд хүрэтэр, тодорхойлбол, декабрь һарын дунда болотор мүльһэн дээрэ гарахань хорюултай байдаг. Харин Байгал далайда январиин 20-ёод болотор. Энэ болзор болотор голнууд, нуурнууд дээгүүр ябагаар, унаагааршье гаража огто болохогүй. Гэбэшье зарим загаһашад хорюулай хуули эбдэжэ, аюултай байдал ушаруулдаг. Тэдэ гэрэлгүй онгосоор, тусхай абаралгын хэрэгсэлнүүдгүйгөөр уһан дээрэ гарадаг. В настоящее время у нас открылось две ледовых переправы уже. Это переправа первая, посёлок Усть-Муя, на реке Муя, соответственно, и Усть-Чикойская на реке Чикой. Значит, переправы соответствуют всем нормам безопасности, всем требованиям. Инспекторский состав ГИМС проводит контрольные, надзорные мероприятия в отношении вот этих вот объектов. Уһан дээрэ аюулгүй байдал сахигшад түхэреэн жэлэй туршада һэргылэмжын хэрэг ябуулһаар байдаг. Нэн түрүүн түрэлхидэнь үхибүүдтэй голой, нуурай эрьедэ болгоомжотой байха гэжэ ойлгуулха ёһотой. Тэрэнэй удаа уһан дээрэ яажа бэеэ абарха, аюулгүй байдал сахиха тухай дахин һануулха хэрэгтэй гээд мэргэжэлтэд тодорхойлно. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.